Pesatnya perkembangan teknologi digital hingga merambah ke dunia pendidikan. Bahkan, akses informasi digital ini sangatlah mudah didapat oleh peserta didik melalui handphone. Namun, mudahnya akses informasi teknologi ini harus difilter, terutama konten negatif wan berbau pornografi agar tidak bisa diakses oleh kalangan pelajar. Pesatnya perkembangan teknologi digital hingga merambah ke dunia pendidikan, bahkan akses informasi digital ini sangat mudah didapat oleh peserta didik melalui handphone. Mudahnya akses informasi teknologi ini harus difilter, terutama konten negatif wan berbau pornografi. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 2 November 2022, madahkan, peran serta Dinas Pendidikan Banjarmasin wan Dinas Komunikasi Informatika wan Statistik Banjarmasin serta instansi terkait lainnya sangatlah diharapkan untuk memfilter konten negatif ini. Politisi PDI Perjuangan ini berharap Dinas Komunikasi Informatika wan Statistik memfilter atau memblokir agar konten pornografi kada bisa diakses kalangan pelajar. Saut Nathan Samosir meminta Diskominfotik Banjarmasin jangan hanya membuat aplikasi untuk layanan publik nang mendukung konsep smart city, namun mengabaikan konten negatif nang bisa merusak peserta didik. Betul, itu peran daripada Dinas Kominfo ya, bagaimana memfilter supaya konten-konten porno yang ada di HP itu sendiri bisa di, apa namanya, difilter oleh Dinas Kominfo. Bagi Dinas Pendidikan Banjarmasin, Saut Nathan Samosir pun berharap untuk melakukan pengawasan penggunaan handphone ketika peserta didik berada di sekolah, serta memberikan arahan pada siswa agar handphone digunakan untuk komunikasi wan konten nang baik. Untuk Dinas Pendidikan, nah ini mereka harus ekstra kerja keras ini. Karena ini dari pendidikan asalnya yang mengharuskan sekolah online itu pakai HP masing-masing, sampai pulsanya pun dibayar oleh pemerintah gitu kan. Nah, tapi dampak daripada menu-menu atau gadget istilahnya yang di dalam aplikasi itu sendiri kan tidak pernah berpikir ke sana pemerintah. Apa sih kalau ini kita pakai kepada anak-anak? Nah, di sini perlu peran pemerintah dan Kemenag, karena di bawah Kemenag itu kan banyak, apa, banyak sekolah-sekolah ya, MI, madrasah, ya kan? Saut Nathan Samosir meminta pula peran aktif kuitan melakukan pengawasan terhadap anaknya dalam penggunaan handphone.